السلام عليكم طلاب. اليوم محاضرتنا المحاضرة الخامسة في سلسلة محاضرات ال general embryology. شوية محاضرة راح تكون نوعا ما تختلف عن المحاضرات السابقة وبها نوع من الطول. نبدأ، بسم الله الرحمن الرحيم. نحكي هالمرة على الفترة اللي يصيحوا لها ال embryonic period، اللي هي from the third to the eighth week of development. The embryonic period أو period of organogenesis occur from the third to eighth weeks of development and is time when each of three germ layers, ectoderm, mesoderm, endoderm, give rise to number of specific tissues and organs. By the end of embryonic period, the main organ systems have been established, rendering the major features of external body form recognized by end of the second month. إذا هاي فترة embryonic period هي الفترة اللي تتحول فيها الطبقات الثلاثة، اللي هي ectoderm، mesoderm، endoderm، إلى عدد من الأنسجة والأعضاء. بهالحالة راح يكون بنهاية هاي الفترة the main organ system have been established، معظم أجهزة الجسم تكونت، وعادة ال external body form ممكن يكون recognizable at the end of the second month. هسه راح نحكي على derivatives of each layer from these three germ layers. أول ما راح نحكي على derivatives of the ectodermal germ layer. At the beginning of the third week of development, the ectodermal germ layer has the shape of disc that is broader in the cephalic than caudal region. The ectoderm is thickened and form neural plate. Cells of the plate make up the neuroectoderm, and their induction represents the initial event in the process of neurulation. إذا في بداية الأسبوع الثالث ال ectodermal germ layer شكلها disc that is broader in the cephalic than caudal region، عريضة من جهة الرأس أكثر ما هو من جهة السفل، الجهة السفلى، أو نصيح جهة الذيل أو الأقدام. The ectoderm is thickened، يحصل بها thickening، وبهذا ال thickening راح نسميه the neural plate. ال cell from this neural plate راح يسوي the neuroectoderm. The process of formation of neuroectoderm represents the initial event in process of neurulation. هذا شكل ال disc كله. الطبقة الخارجية هي هاي ال ectoderm، هذا ال primitive streak. زين، هنا راح يصير لنا thickening، زين، يسوي لنا هذا neural plate. هاي primitive streak، هاي وهاي primitive node. هنا هذا ال thickening، زين، راح يسوي neural plate، اللي هي بداية neural plate. معناها بلشنا شنو؟ معناها بلشنا neurulation، اللي هي formation of nervous system و neural tube. هاي شكل ال ectoderm، slipper shape أو disc shape، لكن broader from the cephalic than caudal. هسه راح نجي على neurulation. شنو يعني neurulation؟ The elongated slipper shape neural plate gradually expand toward the primitive streak. By the end of third week, the lateral edges of the neural plate become more elevated to form neural folds, and the depressed mid region form the neural groove. Gradually, the neural folds approach each other in the midline, where they fuse as a result of the neural tube is formed. Where زين، فهسه شنو عندنا؟ هاي ال neural plate slipper shape، okay. هاي ال neural plate راح تبدي تمتد باتجاه the primitive streak. زين، ال lateral edge مالتها راح تصير elevated، سوينا neural fold، وهذه ال mid region راح تسمح له ال neural groove. بعدين ال neural fold راح يصير بيها fusion، نتيجة ال fusion راح تكون ال neural tube. زين، neurulation is then completed. لما تكون neural tube راح يصير completed. زين، وبعدين شو راح يصير من صار completion neurulation؟ The central nervous system is represented by closed tubular structure with narrow caudal portion from the spinal cord and much broader cephalic portion characterized by number of dilation called the brain vesicles. إذا نهاية ال neurulation ال central nervous system راح يكون على شكل closed tubular structure، شكل انبوبي ضيق من الأسفل سوينا ال spinal cord، و broad in the cephalic portion with number of dilation اللي هي brain vesicles، okay. هذه. نهاية ال neurulation، tubular structure closed. Narrow بال caudal اللي هو spinal cord، broader بال cephalic اللي هي ال brain vesicles. هسه in general terms، the ectoderm germ layer gives rise to organ and structures that maintain contact with the outside world. نيجي شنو هذني ال derivative of ectoderm germ layer in general؟ Central nervous system, peripheral nervous system, sensory epithelia of the ear, nose and the eye, epidermis including the hair and nails. In addition, it gives rise to subcutaneous gland, the mammary glands, pituitary gland and enamel of the teeth. هسه احكي على derivatives of the mesodermal germ layer. Initially, cells of the mesodermal germ layer form thin sheet of loosely woven tissue on each side of the midline. Okay، بالبداية ال mesoderm هي عبارة عن شنو؟ عبارة عن loose tissue، زين، thin sheet of loose tissue on each side of the midline، خوش، at the beginning. بعدين بيوم 17، approximately by the 17th day, cells close to the midline proliferate and form thickened plate of tissue known as paraxial mesoderm. إذا هي احنا قلنا بالبداية عبارة عن loose woven tissue on each side of the midline. بيوم 17 ال cell اللي قريبة من ال midline راح يصير بيها proliferation، سوينا thickened plate سميناها ال paraxial mesoderm، خوش. More laterally، بعيد عن ال midline، ال mesoderm layer راح تبقى thin، زين. More laterally, the mesoderm layer remain thin and known as lateral plate. زين، بين هذه القريبة من ال midline اللي صار بها proliferation يسميناها paraxial mesoderm، وبين ال mesoderm اللي تكون كلش laterally واللي تبقى thin اللي سميناها lateral plate، اكو another type من ال mesoderm سميناها intermediate mesoderm، connect paraxial and lateral plate mesoderm. Okay، هسه نجي كل نوع من هذه ال mesoderm شنو راح تسوي؟ The paraxial mesoderm is organized into segments. أحصل بيها segmentation. These segments known as somitomeres. سمينا كل segment somitomere. اللي بعدين which give rise to the axial skeleton، اللي راح يسوون ال axial skeleton. خوش. Somitomeres give rise to mesenchyme of head and organized into somite in occipital and caudal segment. إذا احنا ايش قلنا؟ ال paraxial mesoderm راح يصير segment، ال segment سميناه somitomere، اللي بالنهاية راح يعطينا ال axial skeleton مال الجسم، خوش. هاي ال somitomere راح تسوي لي ال mesenchyme of the head، زين، وراح تكون على شكل somites موجودة بال occipital and caudal segment. Okay، في هذه ال somite ايش راح تعطيني؟ Give rise to the myotome، muscle tissue, sclerotome، cartilage and bone, ال dermatome، subcutaneous tissue of the skin, which all are supporting tissue of the body. بينما intermediate mesoderm, which temporarily connect paraxial mesoderm with the lateral plate mesoderm, differentiate into the urogenital structures. Okay? Excretory unit of the urinary system and gonads develop from the intermediate mesoderm. إذا intermediate mesoderm تربط paraxial with the lateral mesoderm، راح يصير بها، راح تسوي ال urogenital structures. Okay، ال excretory unit of the urinary system وال gonads، زين، develop from this intermediate mesoderm. بينما ال lateral plate mesoderm شو راح يصير بيها؟ راح يصير بيها splitting into parietal and visceral layer, which line the intraembryonic cavity and surround the organs respectively. يعني ال parietal line ال intraembryonic cavity وال visceral surround the organs. Okay. ال mesoderm from the parietal layer together with the overlying ectoderm will form the lateral and ventral body wall. Visceral layer and the embryonic endoderm will form the wall of the gut. إذا ال lateral plate mesoderm اللي قلنا تبقى thin راح يصير بيها splitting into parietal. هاي ال parietal ويا ال overlying ectoderm of the embryo راح تسوي ال lateral and ventral body wall، بينما ال visceral layer. زين، together with the embryonic endoderm راح شو يسوون؟ يسوون ال wall of the gut. هاي الصورة اللي هي cut section in the embryo. زين، هذه ال ectoderm اللي راح تعطينا ال nervous system وال peripheral، ال central وال peripheral، بقية ال structures اللي قلنا بالبداية انه هي main keep contact with the outside، من ضمنها ال epidermis، okay. وهذه الطبقة الحمراء هي ال mesoderm، okay. هاي ال mesoderm القريبة من ال midline قلنا راح يصير فيها proliferation، خوش، سميناها paraxial mesoderm. والبعيدة كلش راح تبقى thin، سميناها شنو؟ lateral plate. بينما اللي بيناتهم هاي المنطقة سميناها intermediate mesoderm، خوش. ال paraxial mesoderm هاي يصير فيها proliferation، تعطينا ال somite، هاي ال somite، okay. ال intermediate mesoderm راح تعطينا ال urogenital system، okay. ال lateral plate mesoderm راح يصير فيها splitting into parietal together with the ectoderm، يسوون ال ventral and lateral body wall. Visceral together with the endoderm راح ايش تسوي لي؟ راح تسوي لنا ال gut، okay. هاي together with the endoderm تسوي ال gut اللي هي ال GIT system. يعني فيما بعد هذه الصفراء هي ال endoderm والحمراء هي ال visceral mesoderm. زين، okay. هذا another section هم راح نشوف. هسه هنا هذه ال ectoderm، شوف شلون صار elevation لل fold، هاي neural fold، بعدين تتقارب، سوت لي هاي neural fold crest او neural fold. هذا ال groove اللي هو mid region بيناتهم، بعدين من الالتحام سوالي neural tube. هذا ال neural tube، okay، حكينا عليه بالبداية. اذا الازرق هو احنا نتبعه كله هو ال ectoderm، الاحمر mesoderm، والاصفر endoderm. ونشوف حسب الشرح مالتنا شلون تكون ال neural tube وشلون ذني ال mesoderm انواع ثلاث: paraxial، intermediate، وال lateral. شلون هسه من ضمن ال derivatives مال ال mesoderm هي ال blood and blood vessels. Blood vessels form in two ways. شلون تتكون ال blood vessels؟ يا اما بطريقة ال vasculogenesis. زين، بال vasculogenesis vessels arise from blood islet، okay، او angiogenesis. ال angiogenesis معناها sprouting from existing vessels. يعني ال blood vessels يا اما تكون ال vasculogenesis، اكو فد blood island، زين، هي اللي صار فيها stimulation وطت blood vessels، او vasculogenesis انه انا اصلا عندي blood vessel موجود ويصير فيه شنو؟ Sprouting من عنده، يعني شلون نقول تبوغ او نتوء من عنده يطلع على مود يسوي لنا blood vessels جديدة. خوش. The first blood island appear in the mesoderm surrounding the wall of yolk sac at 3 weeks of development and slightly later in the lateral plate mesoderm and other organs. إذا أول blood island تظهر بال mesoderm اللي تحيط ال yolk sac، وبعدين راح تبدي تطلع بال lateral plate mesoderm وبال other organs. خوش، هاي ال islands arise from mesoderm cells that are induced to form hemangioblast. اذا شلون تتكون ال blood islands؟ احنا قلنا ال blood vessels يا اما تجي من blood islands سميناها vasculogenesis، يا اما تجي من existing blood vessels سميناها angiogenesis. وقلنا اول blood island تجي تظهر وين؟ تظهر بال mesoderm surrounding yolk sac. خوش، اول blood islands شلون تتكون هاي ال blood islands؟ هاي ال blood islands عندي mesoderm cell يصير stimulation by certain factors تعطينا hemangioblast. شنو هي هاي ال hemangioblast؟ ال hemangioblast هي a common precursor for vessels and blood cell formation. اذا هي عبارة عن precursor مشترك. Precursor يعني الخلية الأم اللي سابقة اللي راح يصير بها انقسامات وتحولات إلى أنواع مختلفة من الخلايا. فال hemangioblast هي common precursor لل blood vessels وال blood cells، يعني ال blood cell وال blood vessels اثنيناتهم يشيلن من ال hemangioblast. Hemangioblast من وين جاية؟ جاية من mesodermal cell that stimulated to give it. خوش، هاي ال hemangioblast اللي تكون بال center مال ال blood island، زين، راح يسوون hematopoietic stem cell. شنو هاي ال hematopoietic stem cells؟ هي precursor of all blood cells. كل ال blood cells اللي موجودة بالجسم تنشأ من ال hematopoietic stem cells اللي موجودة بال center مال ال blood islets، بينما ال hemangioblast اللي موجودة بال peripheral مال islets، زين، راح يصير بيها differentiation into angioblast. ال angioblast هي precursor blood vessels. هسه وضحت الفكرة؟ عندي blood islet بيها جاية منين؟ جاية من ال mesoderm cell، صار stimulation cell، سوت لي hemangioblast. ال hemangioblast، اذا هسه ال blood islet عبارة عن مجموعة hemangioblast. ال hemangioblast الموجودة بال center، زين، راح تعطينا hematopoietic stem cells اللي هي precursor لل blood cells، كل type of blood cells، بينما ال hemangioblast الموجودة بال periphery مال ال blood islet راح تسوي لنا ال angioblast. ال angioblast هي precursor لل blood vessels. خوش. Once the process of vasculogenesis established primary vascular bed, additional vasculature is added by angiogenesis, the sprouting of new vessels. إذا متى ما تكونت أول vasculogenesis اللي هي تنشأ من ال blood islet واللي هي primary vascular bed، البرعم الأولي لل blood vessels، زين، شلون تنضاف additional vasculature؟ Additional vasculature is added by what? By angioblast أو angiogenesis. ال angiogenesis هي sprouting of new vessels. خوش، هسه شو يقول؟ يقول the definitive hematopoietic stem cells arise from mesoderm surrounding the aorta. زين، اذا اكو mesoderm surrounding the aorta تعطيني hematopoietic stem cell. هاي ال hematopoietic stem cell اللي موجودة بال surrounding the aorta راح يصير بيها colonization، يعني راح تسوي colonization، يعني تروح تتجمع، زين، بمن؟ بال liver، بالكبد. خوش، الكبد هو the major hematopoietic organ of the fetus. ال fetus ال blood vessels وال blood cells، العفو، مالته مصدرها the liver. خوش، بعدين هاي stem cells اللي موجودة بال liver راح تروح لل bone marrow و colonize the bone marrow. ال bone marrow هو the definitive blood forming tissue. بالفي intrauterine life ال liver هو the major hematopoietic organ of the fetus, while later on، زين، during ال extrauterine life ال bone marrow هو the definitive blood forming tissue. هذه section بال embryo، هنا هذا ال disc وهذا ال yolk sac. فال blood island اللي اول ما تظهر، هاي blood island تظهر بيمن؟ بال mesoderm surrounding ال yolk sac. بعدين يطلع من عندها شنو؟ By vasculogenesis blood cell و by angiogenesis blood vessels. Okay، بعدين تطلع بال lateral mesoderm and other region. هذه كانت derivative of mesoderm. هسه نحكي على derivatives of what? Of the endodermal germ layer. The gastrointestinal tract is the main organ system derived from the endodermal germ layer. Okay. With the development and growth, the embryonic disc begin to bulge into the amniotic cavity and fold cephalocaudally. This folding is most pronounced in the region of head and tail, where the head fold and tail fold are formed. إذا أهم derivative of the endodermal germ layer هي ال gastrointestinal tract. During development ال embryonic disc راح يصير بيه folding أو bulge، راح يروح يدخل بال amniotic cavity وراح يصير بيه folding cephalocaudal، يعني يصير بال cephalic region وبال caudal region folding. هاي ال fold أكثر شيء تكون واضحة وين؟ منطقة ال head وال tail، زين، نسميها ال head fold and tail fold. In the anterior part هي منطقة ال head، the endoderm form ال foregut. In the tail region اللي هي ال caudal portion، it form the hindgut. ال part اللي يكون بين ال foregut وال hindgut هو ال midgut. The midgut temporarily communicate with the yolk sac by way of broad stalk. the vitelline duct. زين، لكن بعدين لما ال vitelline duct is obliterated, does the midgut obtain its free position in the abdominal cavity؟ إذا بال جهة الراس ال endoderm راح يسوي لنا form، جهة الذيل أو ال caudal region راح يسوي لنا ال hindgut، بيناتهم راح يتكون ال midgut. ال midgut راح تكون متصلة ويا ال yolk sac عن طريق ال vitelline duct اللي هي تكون broad stalk. زين، بعدين لما يصير obliteration لل vitelline duct راح تكون ال midgut حرة داخل ال abdominal cavity، ما متصلة بالخارج اللي هو ال yolk sac. هذه section بال embryo راح يراوينا ال folding. هسه هاي ال endoderm شلون يصير بيها؟ ال embryo راح يصير بيه folding. زين، فيصير bulge هذا ال amniotic cavity، راح يصير bulging of the embryo to the amniotic cavity، وهنا folding. هذا ال foregut بال head fold وال hindgut بال tail fold، وهاي المنطقة بيناتهم اللي هي midgut. هاي زين foregut و hindgut، وهاي ال midgut. زين، وهنا تبقى ال midgut. زين، هاي ال midgut continuous أو connecting to the yolk sac by vitelline duct. شوكت تكون حرة داخل ال abdominal cavity ما بيها connection؟ لما يصير obliteration vitelline duct. زين، at its cephalic end, the foregut is temporarily bounded by the buccopharyngeal membrane. In the fourth week, the buccopharyngeal membrane ruptures, establish an open connection between amniotic cavity and primitive gut. The hindgut also terminates temporarily by cloacal membrane, which break down in the seventh week to create opening for the anus. زين، إذا بالبداية هذا ال buccopharyngeal membrane، ال foregut زين bounded by the buccopharyngeal membrane، بعدين راح يصير بيه breaking، يسوي لنا شنو؟ Open connection. زين، okay، the part between foregut and، عفوا، نعم، يقول بالبداية ال foregut محاطة بال buccopharyngeal membrane، مسدودة، بس بعدين بالأسبوع الرابع هذا ال membrane راح يصير له rupture، فيصير open connection بين amniotic cavity وال primitive yolk sac. هذا buccopharyngeal membrane bounding the foregut. زين، لكن بعدين يصير بي breaking، فيصير open connection بين ال foregut، ال primitive gut، وال amniotic cavity. وكذلك هنا ال hindgut bounded by the cloacal membrane. خوش، بعدين ال cloacal membrane يصير breaking. زين، بال seventh week، هذه بال fourth week يصير breaking، هاي بال seventh week على مستوينا ال anus. زين، as a result of rapid growth, initial flat disc also fold lateral. احنا بالبداية قلنا ال folding cephalocaudal من جهة ال head، من جهة ال tail، لكن نتيجة ال growth المستمر والسريع راح يصير بيه شنو؟ Lateral، راح يصير بيه folding lateral. زين، وبهالحالة راح شو يصير؟ راح يصير round appearance. بالبداية disc، صار بيه bulging لل amniotic cavity، folding من ال head وال tail، بعدين راح يكون شنو؟ Folding lateral، من الجهتين راح يصير بيه ينطبق، فيصير round appearance. زين، لكن لما يكون round appearance، في الحالة ال ventral body wall of the embryo is established except for a small part in the ventral abdominal region where the yolk sac duct and connecting stalk are attached. هذا هسه احنا ذاك ال section كان longitudinal على مود نطلع شنو؟ ال folding اللي هو cephalic caudal، وشفنا ال caudal، هذا ال caudal وال cephalic. هسه ال section مو longitudinal وانما cross، عم نشوف شنو؟ ال lateral folding. هاي من صار بي folding، ومن هاي الاسهم تبين لك ال lateral folding على مود يصير شنو؟ يصير round appearance. وهنا يتكون ال body wall، ventral body wall يتكون ما عدا منطقة اتصال ال hindgut ويا ال yolk sac عن طريق ال connection مال ال gut وال stalk by connecting stalk، ال vitelline duct. Okay، بعدين لما يصير obliteration. راح تبقى ال foregut free in the abdominal cavity of the embryo، وال anterior abdominal wall راح يتكون، ال body wall راح يتكون خالص، وهذا راح يكون amniotic cavity كله. زين، شفنا هسه lateral folding، هسه كان cephalocaudal، هذا lateral folding، okay. نتيجة ال cephalocaudal وال lateral folding راح يصير incorporation of the allantois into the body of the embryo. ايش راح يسوي؟ راح يسوي لنا ال cloaca. The distal portion of the allantois remain in the connecting sac. By the fifth week, yolk sac, duct, allantois, umbilical vessels are restricted to the region of the umbilical ring. إذا نتيجة ال folding cephalocaudal lateral, the allantois راح يصير بها incorporation into the body of the embryo. زين، شو تكون لما يصير بها incorporation؟ راح يسوي لنا ال cloaca. ال cloaca هي شنو؟ هي ال distal portion of the allantois اللي يبقى in the connecting sac. بالاسبوع الخامس، زين، شنو راح القى بال umbilical ring؟ راح القى ال yolk sac، duct، allantois، ال umbilical vessels. هاي الصورة نتيجة ال cephalocaudal folding وال lateral folding، ال allantois راح يصير بها incorporation in the body of the embryo. زين، وش راح يسوي هذا ال incorporation؟ راح يسوي ال cloaca. اذا هاي ال allantois راح يسوي incorporation في ال distal portion، راح يسوي ال cloaca، okay. هذه ال umbilical ring. ال umbilical ring ايش القى بيها؟ القى ال allantois وال yolk sac stalk، زين، وال umbilical vessels. فبالنهاية ال endoderm ايش راح يعني اضافة الى ال gut، حكينا اللي هو main system derived من ال endoderm، راح تعطينا epithelial lining of the respiratory tract, parenchyma of the thyroid, parathyroids, liver and pancreas، تعطينا reticular stroma of the tonsils, thymus and thymus، تعطينا epithelial lining of the urinary bladder and urethra، تعطينا epithelial lining of the tympanic cavity and auditory tube. زين، خلصنا هسه derivative of the three germ layers. نجي هسه to the external appearance of the embryo during the second month. بالشهر الثاني نهايته شلون راح يكون شكل embryo؟ At the end of the fourth week، اللي هو شنو؟ نهاية الشهر الأول، when the embryo has approximately 28 somites. The age of the embryo is therefore usually expressed in somites. واكو جدول بال Langman يقارن عدد ال somites بال age of the embryo، okay. ما مطالبين فيه، بس اذا يحبون يطلعون عليه. زين، Because counting somites become difficult during the second month of development, the age of the embryo is then indicated as crown rump length and expressed in millimeters. بالبداية نحسب ال somite، كل somite، كل عدد يقارب عمر. بعدين بالشهر الثاني ال counting of somites نتيجة زيادة عددها راح يكون صعب، فش اخذ؟ شلون اعرف عمر الجنين بورا الشهر، بالشهر الثاني فوق؟ اسوي crown rump length. زين، ال crown rump length هو قياس طول الجنين من ال vertex of the skull، ال vertex هي اعلى نقطة بال skull، the highest point in the skull, to the midpoint between the apices of the ribs. هسه نحكي على الشكل بعد، انه ال limb buds appear، بعدين هاي ال limb buds arms and legs develop from the limb bud and even the hands and feet become apparent. هاي كلها شنو؟ بال second month. At the same time, during the fifth week, the head enlarge and sense organ become more prominent. It's possible to make out the developing eyes, ears and even the nose. ممكن أشوف developing eyes, ears and nose. During the sixth week to the eighth week of development, the embryo changed to form easily recognized as a human. من فترة الشهر، الأسبوع السادس، السابع والثامن، يكون كلش recognized as a human. Okay. Concurrent with the brain development, the head achieves its normal relation with the body. ليش؟ لأنه neck region developed. The nervous system is developed well enough to permit reflex actions such as startle. Startle. اللي startle response. هي شنو هي startle response؟ لا، مو startle، startle response، startle response to touch، يعني لما يصير touching لل abdomen، زين، اللي راح يصير عندنا reflex action بال embryo، بس ما راح تكون، يعني ما تقدر تحس بها الام لان ال embryo يكون كلش صغير. ليش؟ راح نشوف شقد صغير. At the end of this period، اللي هي embryonic period، the embryo is 38 millimeter only. يعني شنو؟ انج ونص، اقل ال4 سنتيمترات long، والوزن مالته no more than an aspirin tablet، even though all organ system have been established، okay، رغم كل ال systems متكونة الا انه لا يزن اكثر من حبة اسبرين ولا يزيد طوله عن انج ونص. هاي صورته نهاية الشهر الثاني، زين، شلون نشوفه؟ recognized as a human، زين، هذه ال buds، زين، هذا ال somite، زين، هنا هاي القيس crown من ال vertex، زين، لحد ال mid point بين ال buttocks، زين، وشكرا جزيلا للإصغاء.